To hello Mising réngam, Joy Mili YouTube channel so appíng Mising réngam kumpasudung silok anu video sokké. Odokké so nolu keralopé ngo silo airupé médírpénam video ngako boma bitakku. Odokké sé video so sé Silapathar Lohoram Kuti do:lung lokké ko:né ngako yokkang. Odokké dé ko:né dok abu dok aminé Monoranjan Kardong, odokké ané dokké Anjali Kardong, odokké yongné ko:né dokké aminé Binubala Kardong émtak. Odokké bí mane ajjo dokké bo yayo tato ukum do Silapathar Notun Mising Gaon émkoto bí porila dungai émdak. Odokké supak bí mélokonno 26 tarik longé dokké porikha bipoyé émna gílen gela bík yayo tato dém lutatsula ayop gílen kamdak, porikha school olopé gípoyé émna. Odokké supak lopé mane okkosin ka khobor pangkumadung émpila bíkké érang taniyé yayo tato dé bulu ané abu kídí dé airupé médírla kabladung doma tímapé. Odokké so nolu appíng Mising réngamé sé ko:né sém okoloi kabekdaggom sin screenshot pottom biyé. Nolu okolai ríksumílo mane bí okolopé gíkason, bím amilo sin dukkang émna lugumada. Odokké bulu mane amilo dukyamílo bulu supak mél duna buluk érang taniyé, ar jodi amil dukyamílo buluk éralopé supak lopé silo 4 diné bo tani koi mane khobor ko lubiné gíaya émpila buluk érang taniyé mane ko:né dém sékai kidnap bomkané, okolai gímur gíyarsul duné émna bulu aipé médír mésor kabladung. Odokké nolu appíngé sé video sém jiman pare share langka. Odokké sékai nolu okolai sé screenshot photo kabeknam sém ríksumílo nolu sé screenshot buluk éralok number ém biyé, nolu appíngé jogajog ko ibilangkuka. Odokké bulukké érang tani lokké lunam video ko sin dung mane bíkké yayo tato kídí dé. Odokké édé video dém nolu ajjoko kalík polai, bulu okkom émna lutakji. Kaido 26 tarik longé dojan porikang dunga jeka. Nolu bím attaro porikang na katan malen itona. Malen ito pasot ngolu hin loge tingge 9taman bojat ngolu Digori ba age gula bo gupak. Gelo ke ngolu etkap dak. Etkap gela sabi ko le bipana ngolu tindak, lengap bitak. Odokké ngolu gísangkunam dé deri ka. Ukum so prai ngolu 4ta dak. 4ta tu gísangkula gere dém kanam kulima rumur dung. Émpa rumur dung, are kono sé porikha bige gílangkuman. Émna sabi dém et gela, okka gela, gílangkula ukum so gílang gekula, sémpé kaboma e but gala adung kudung. Rukkerang sé. Are émpila bukkolop ngor bukkolop. Anya. Mane yamne ko. Bukkola oro tannama kono dém gongnama rumarang olo ko dujen doka. Nolukké porikang émna nolukké bikap gíkang, no porikang bitamane émtonam busini longgo suka. Longgo sula si porikang kamada émna bu ajona nungum hin tunka. Acha. Ha ngo bite to ma malang émna na ko so bitana. Buin besara chinka. Kono doro ko bu puna taggono sil porikang kamar porikang ko piskoyam takkuda. Émdo loge loge rok aru mobile dém ningkaru switch off émdo. Tar mane busy émdang na. Busy émdang dam binang ukum so le pakku baje na ukum semsin yo ko ko le je dém kurgong ka. Kurgong ko nama pa kama. Orok ma sé bu okoroi dung kapai kabu. Kadang pe numberi ami ko sini kumangan. Kabi kantang. Apa porikang kama. Kapala dém pe kanam na orok gokkung goppala tani kiri jam punto, bo Digori jam punto, orok ko ganna bum punto. Orok ko hang okko army, ere police, bum puna dém dém pe na orok loge loge ngolu dugbom na police thana lo bibom dubo na aro. Acha. Bibom na orok yuma dém dém pe bila pala dung gela mano rorok dém pe anna bo apune pa poriyal ongoi bongoi gukum tula. Apune malan dubo na, orok mala hupak lo po khobor পোৱা নাই আৰু। Ngolu porikang kamam kasin. Ngolu porikang kamam na sé apu sé gimam da malam tu message ém bitak da. Ado message dém tu ngolu kinma. Ka message ém bitak da. Ngolu kamam na kudung. Émna ayo bo, abu, oka yung biscuit siskut doge bém pe apin doge gimana. Biscuit doge la. Kabo na kabo mala ko mistri hing gima anu. Goribin ager dém kai borpoi gítokkapé émna. Ao kumso tar mane bini, upa ao sé sim molama gari na alu duk suda. নমস্কাৰ, nolukpé aisat, nolum Logdori মিডিয়াৰ লগত। মই হয়তো ভুল হ'ব পাৰে, nolu ক্ষমা কৰিব। Odok, 26 tarik longédém ngoluk ímédé yokkan na. Yokla, 26 tarik, yummair 7ta 6ta বজাত আমি okkai olop ngoluk Silapathar, okkai tanang olop gíla, okkai report dém ngo biboka, ngo থানাতেই থাকোঁ, ngo sin থানাতে service কৰোঁ। Émnodém, second OC délang ngo তেতিয়া OC sir present নাছিলে। Émnodém second OC délang ngo একদম, মুঠতে তাৰ লাগি যুঁজি second OCয়ে বহুত চেষ্টাৰ ফলত, তাৰ পাছত, ngok sidé yamné sé, odok, ngok sidé bíro sé gímín katu. Gímín dodém bulum gílen potom gela second OCয়ে মোক information দিলে যে bí supak Rongiya abo bí track dé পাইছে। Odokké Rongiya abo পাইছে émna odokké bí, second OC tu আৰু ngo, Rongiyaloi মুঠতে koné dok নতুন photo akíbiném okkaila edit la marinam kídídém ngolu তালৈ খোজাৰ লগে লগে পঠাই দিলোঁ। পঠোৱাৰ পাছত ngolu ৰাতি তেনেকাই থাকিলোঁ। থকাৰ পাছত আকৌ mélo, OC sir আৰু second OC appíngé মিলি কিনে ngolu track কৰি আছোঁ, কিন্তু মোবাইলটো switch off কৰাৰ কাৰণে আকৌ koné doklang koro মোবাইলটো কেতিয়াও মুঠতে trackত একলগ হোৱা নাই। Émnodém মুঠতে ngolu কোনো ধৰিব পৰা নাই, নগ'ল। Émnodém méyum যেতিয়া track কৰি চাইছে, émnodém OC ছাৰে কৈছে যে, এতিয়া মুঠতে, হাইলাকান্দিত, কৰিমগঞ্জত মুঠতে trackটো পাইছে émna lula OC ছাৰকো মই ক'লো, ছাৰ no sin অলপ, তালৈ nokké মানুহ আছে যদি খবৰ পঠাই দিয়ক। Odokké, édémpé bím lugela ngo katidan gela ngo Hailakandir okkai bopé, Karimganj bopé, ngo ajon kiri dopé, ngo photo dém malíkla, okkai dém padu. Édémpé idung odokké এতিয়ালৈকে সোহা খবৰটো পোৱা নাই। Koné délang kode ক'ত আছে, কিন্তু আজি ৰাতিপুৱাৰ যিটো trackত পাইছে মুঠতে koné doklang kodok mobile dé siron gípun suruna. Odokké popé bínying mobile dé anyu gípansul lungai, ngok hisappé koné dém gíboné dé oino. Odokké kode, koné dém gíboné dém oinom gíbo mogel kode bí jagat to, bí baccha asile émna ngo magaduna. Kode মুঠতে directly bí oino jati runga, bí কোনটো জাতি এইটো ক'ব নোৱাৰো। কিন্তু ngoluk অসমৰ মানুহ নহয় bí, Assam sok ngoluk Mising tani এইটো বাদ দিয়ক। Bí অসমৰে নহয় বুলি মই ধৰিছো। অসম sok ké কিন্তু bí বাহিৰৰ পৰা অহা থকা যেন মানুহকেইটা পাইছো। Kapila bí চেহেৰাটো মুঠতে এনেকাই এটা গবা দিয়ে ngolu sin, I mean ময়ো 24-26 বছৰ মই চাকৰি কৰিলো। তেতিয়াও মই এইবিলাক কিছুমান পাইছো। এতিয়া পুলিচত মই কিবাকে চাকৰি কৰি এইবিলাক বস্তু কিছুমান পাইছো। Émdokum he বস্তু কৰিছে। মুঠতে sida aík tanimang। এইটোৰ কাৰণে ngoluk Mising Sisang yamém sin mímbír kídídém মই এইটোৱে ক'ব বিচাৰো যে, যিকোনো বাহিৰক édém bulumpé যদি okkai social media lo বা YouTube lo pala koné luposudom, কিছুমান ngolukké annabo sémpé médak, édé koné dém luposudodom, édém luyir da geir dodom, kumri dore kinpéka anying émna médak. Édém kumri dorém goksung gela ngolu konéngém kogém bujaipé lage, bujai mílo kapila émna mílo, koné dé ta iman kormo gima. Bí social media luposula édém bulum luposuyam aima émna ngolu kumri dorém gokgil, édém bulum lupé lage émdun na. Kapila ngolukké kumri dorém lesi kolo, édé ngolukké এইবিলাক ঘটনা ঘটি আছে। Kale ngadu mo, atar la teo kale la, bigel kale tu. Oh, sikane mine de. Si bo, bai mo na ko lo, ko to ma. জনাব বিচাৰিছো যে, মোৰ ভাগিন ছোৱালীজনীক যিজনে যদি তুমি সঁচাকৈ বিয়া পাতিম বুলি যদি নিছে, তেনেহ'লে আমাৰ লগত মোবাইল ফোনৰ লগত সম্পৰ্ক কৰক। তোমাৰ বিয়াৰ পক্ষত আমি একো কদম নুঠাওঁ। গতিকে তোমাক মই এইটোৱে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছো যে তুমি সঁচাকেই মোৰ ভাগিনীজনীক তুমি যদি বিয়া পাতিব বিচৰা, যদি জীৱন লগৰী কৰিব বিচৰা, তেনেহ'লে আমাক ফোন নম্বৰ যোগে যিকেইটা আমি, তোমালোকে যিকেইটা phone number block কৰি ৰাখিছে, এই ব্লক নম্বৰ কেইটা খুলি কিনে আমাৰ লগত সম্পৰ্ক কৰি তোমালোকে নিজৰ জীৱনটো সুখে শান্তিৰে জীৱন যাপন কৰিব বিচাৰক বুলি মই আপোনালৈ সেৱা জনাইছোঁ। So odokké nolu appíngé ka:toibo bulukké yayo tato kídídé ané abu kídídok lunam video dém. Odokké so édémípíla nolu jiman pare sé video sém share langka. Odokké so mane siyum siro édémopínné lentíl lubo. Ako olo taiyémílo konéngko yokkang, koko yokkang, édémopínném ka:bekdak. Odokké ngoluk Mising o sai sémpínné lentíl dun. Odokké édémípíla nolu mane okoloi ka:bekdakgom sin sé screenshot binam photo sém nolu appíngé sogap bigela, odokké sé screenshot binam number so buluk eralok number ém bitung, nolu appíngé jugajug ko ibilangkuka. Odokké video sém nolu kanggiola lémapé jiman pare lomna share langka. Odokké so silok video dé sin ségong aboi nolu kapé ka:toji appíngé comment do jonai bilangku.